Jora kolokma lama hamya tongmani Mandai Noabadi amchaini Rosram Sipaini simi chengwi Robiya Sodar pararok. Phiyaba lukurokni kwbangma salni sanmungrokno rwgwino haphangni bwkhaktwi lama rwjakkha. O lama rwjakmani bagwi khatunglai phano tabuk kaisa uanalaijagwi tini lahar kasuna nanglaikha Robiya Sodar parani lukurok. Tamni hwnba lama katal swnamdrobono ha gari lai laiwi khetoni ha phallaimani bagwi lama taisa kukthorwi tongbaikha, kwlwgwi tongbaikha, kuk sawi tongbaikha. Aborokno nugwi tong manlailiya amchaini sijak nukjak siklarok. Obo hai khe tumungno gari kotor laiwi ha tlang tongkhe salo 10-20 ta tei waire wai tlang khe o lama bahai khe tiki sinai. Aboni lukurokni kahamni bagwi o garino ma kasulai sinai hwnwi tini ha twijak ha rwkanai garirokno kasulaikha. Tai kheto phalwi ha phalnairokno bahaino mana khailaikha o Robiya Sodar amchaini siklarok. Borok lama kasumani bisingtwi malkhungrok kasujakkha, phiyaba je borokrok o ha phalwi tongkha, je borokrok o malkhung kwbangma lai suri tongkha, borokno bahaino koikha ha tai tlangya tongnani. Borok amchaini MLA, montri tai nukjak sijak rokno bahaino koikha amchaini ha ta tlangthung tai malkhung bairwai ha somani bai lama kukthorwi thangma hai taisa buphuru manno manya thinangni bagwi hwnwino borok o lama kasulaikha tai yok sukya wngwi. Khwnainaidi chini kokthum Mandai Noabadi Robiya Sodar parani sikla rokni, khasijak sikla rokni khukni kok. Ako norok tini oro kuthum laimani, norok tini tangwi kuthum laikha? Hambai, media person no. Chwng tini oro kuthum laimani ekta chini karon. Chwng dirgo agini simi no o chini o Robiya Sodar elkaro oro ha tlangwi tongo, bata ha tlangwi tongo ta. Hinkhe aboni bagwi ha tlangma bagwi chini elkani lama rok belai khe problem khlaijak. Lama dirgo din dhore chwng oro harpek kolwi chwng himwi ma tongo. Hinkhe tabuk lama swnamkha, maintenance khai lama kunu rokom chwng sanwi rang wngkha lama mankha. Eboni pore bo tabuk taisa usa wngse lama complete wngdrop siko, gari se dalai tongkha. Hinkhe oboni bagwino chwng tini o elkani bororok joto miliwi chwng tini oro lama objection khaikha chwng. Mane jate agini hai poribesh tang si tung, agi jangma tangkha, tabuk kwtal babe, tabuk to 2025 modeling tabuk dino tongma hai lama harpek rok kebo himwi, harpek rogo himwi tongna muchungya ble. Kwtal din phaikhe bosor kwtal phaikhe kwbang sukmung kwtal phainang borok thani. Hinkhe aboni bagwino o je ha bebsa khai tongnai rok, borok bo jate borok nangkhe onyo lama sam tlang thung. Obo to public place, public ni jeto oro o lama ha jeto bebsa khainai rok borok bo o lama twi himo gari gura bung si tong. Hinkhe borok bo kaisa chinta dhara tongna nangjak ta hwnkhe. Aboni bagwi chwng public rok khaito chwng o elkani borok chwng kunu jeske phano chwng o lama twi mane chwng gari cholinani chwng gari cholinani bongno chwng rwglak, chwng oboni bagwino chwng tini o jaga o gari choli tongo hwnwi khwnawi chwng tini oro phaiwi chwng bongno objection khaina phaikha, chwng kha bo khaikha already borok jate next dino bo borok omo hai ta khaisi tung, borok bo chinta dhara phaisi tung bong thani o jate poribesh kaham narwkna bagwi borok bo tei jotono sohojogita rwnani bagwi ang mane koi jatai kok omo hai. Dara norok khe tak tam nai? Belai khe hambai, media ni phai manjak phainai chini takhukno. Ang tini belai dukhu nango chini o para rogo nanya khe. Chini yakuna o para rok, o para hwnkhe Mandai block ni under o Robiya Sodar. Tei Jirania block bo odek khopjago Rosiram para. O jaga o chwng tini ma phaimani karon khe haino. Takhuk chwng bukhuk chwng chini Tripura basi rok khwnanya di kisa. Chini elkaro aswk tonghotok chahotok tongmani, kwbangma kheto khailai tonglaimani. Kisu borok chini o elkaro ha pailaiwi belai khe chwng kheto ma khailiya, mairok ma lailiya. Chwng je samung khaina nangmani, a samung rok khaimaliya tabuk. Haini bagwi belai uanao bobisot tamungno chini chwrai bwsarokno, chini siklarokno chwng tamo ri kwlangmanai. Ani kha yogo tini oro siklarok kwbangma tongo. Kaisa kaisa borok kok khwnaya, rang kisa mama bai, ri kisa mama bai, chini hano phalaio. Chini o je tongthok jagano phalaio. O lama kwtal bisi din wngya kho. 3 mas. Emon 3 mas rok khana. Belai dukho nango 3 mas lamano, tipper kotor kotor, gari dozer kotor kotor phaiwi lama hai kakjak, khukak mukhak wngwi thangbaikha. Takhuk Tei bukhuk song norok uansugwi naidi, tai chini o area o kwlainai, Mandai area o kwlainai chini neta montri hwnjaknai rok, norok kisa uansugwi chwngno chubaja sidi. Bises khai chini Jwlena area ni tei kisa Susanto sir, bo haino naithung, o beparo kisa uansugwi naithung. Bono ma ang koinai, obo belai khe o elkar belai khe ni sitraui tongkha. O harok hukak mukhak khetorok tangwi chai malai liya, twi kwrwi kha. Utla tongmani agi, tabuk ekdom ha pekhagwi phatwi tongbai su, chwng bahai khe bachinai. Kisu borokni rangni lalasa bai chwng tini o jibon katina nai tongo. Norok kisa chwngno bachiriya khele, chini elka Robiya Sordar, tei Rosiram je para, chwng obo Joynagar elkar khobjago, obo jotono dongsong thangbai sinai. Hai khe chwngno kisa bachirijabaidi, o neta minister hwnjaknai rok, chwngno kisa khairokjabaidi. Belai khe hambai, nono haino hai takhukno. Norok nugwi mankha na, iko chini kamini lama tamrok thangbaikha. Nukha khai.